Czasami żartuję sobie, że marzyłam o księciu na białym koniu, a trafił mi się pancio z kotem. Ale nie zamieniłabym cię, pancio, nawet na 1000 księciów i kota zresztą też nie. Kiedy jesteś w zasięgu mojego wzroku, czuję i wiem, że znalazłem brakującą cząstkę mnie. Słuchając niektórych piosenek, potrafię spontanicznie uronić łzy, myśląc o tobie. Stąd wiem, że to miłość do twojej wrażliwej osóbki. Nie wyobrażam sobie życia bez ciebie. Dziękuję, że jesteś. Kocham cię bardzo. Jesteś moją oazą spokoju, moim dopełnieniem. Dzięki tobie czuję, że odnalazłam miejsce na ziemi. Nigdy nie sądziłam, że będę tak bardzo szczęśliwa, a jestem. I za to ci bardzo dziękuję. Kocham cię. Zgromadziliśmy się w tej świątyni wokół Alicji i Tomasza, którzy pragną wstąpić w sakramentalny związek małżeński. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą. Nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Miłość nigdy nie ustaje. Bardzo fajne te jaskółki na mnie w ogóle. Może trafiłem na wspaniałą żonę Józię i udało nam się urodzić tych trzej wspaniałe córki. Najważniejsze, jak to ksiądz powiedział na kazaniu, jest rodzina. I jeżeli mamy oparcie w rodzinie, łzy mi się w oczach kręcą, to wszystkie trudności w życiu przezwyciężymy. I życzę wam wszystkim, abyście tak spełnili swoje życie, jak nam się to udało, bo prawie pół wieku, a to niedługo będzie 45 lat. Nieźle. Ślicznie wyglądasz. A dziękuję. Za chwilę usłyszycie wiele gratulacji, wiele życzeń. Przede wszystkim życzenia, żeby wasza miłość ciągle, każdego dnia stawała się coraz bardziej trwała, coraz bardziej pewna, coraz bardziej wzniosła. Ja Tomasz. Ja Alicja. Biorę ciebie, Alicja, za żonę. Biorę ciebie, Tomaszu, za męża. I ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską. Oraz, że cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący. Trójcy jedyny. I wszyscy święci.